Funsionáriu Kompañia Média Timor Post hato'o omenajen ikus ba saudozu eis-segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Mateus Fernandes, nu'udar jestu solidariedade. Kuarta-feira loraik ne'e, ekipa média Timor Post ne'ebé lidera husi Xefe Rekursu Umanu, Maria Gonçalves, fó presta omenajen ba saudozu eis-segundu Komandante Jerál PNTL, Mateus Fernandes, iha ninia rezidénsia Bebonuk, nu'udar jestu solidariedade no luta nian. Fó onra ba saudozu ninia servisu distintu ba nasaun no ninia papél hodi hametin servisu Polísia Nasionál Timor-Leste nian. Média Timor Post hato'o sentidu kondolénsia profunda ba família enlutada, rekoñese saudozu nu'udar líder respeitozu ne'ebé dedika nia vida tomak hodi kria dame no estabilidade ba povu Timor-Leste durante hala'o ninia profisaun nu'udar autoridade seguransa. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.